Que l'èi mancat! Adishatz, uei que soi a Bornòs, en Biarn, dab la mea invitada Emma Larrieu, que s'i hèm au volet, que'm va drin explicar quin se passa. Adiu, Emma! Adiu, que va? Que va, e tu? Alors, Emma que jòga dens l'equipa de Bornòs. E uei que hè un match amicau dab l'equipa de Dacs. Òc, exactament. E deu còp quant ètz dens l'equipa? Que jòga sheis contra sheis. Que pensavi que i avè mei. Ben non, voilà, qu'ei atau. Qu'èm au nivèu nacionau 3. E que vatz pertot? Ouais, per'mor dens lo parçan n'i a pas tròp d'equipas, donc qu'avem d'anar dinc a Tolosa, Castres, Montpelhièr, Bordèu tanben. Lo volet en equipa masculina, que son hauts plaçats totun, que en França qu'avem ua bèra equipa de... Que son aquiu, aficats. Ah oui. Voilà, per'mor que son venguts a Pau l'an passat. Las femeninas son mensh coneishudas, mès... Qu'ei vertat. Voilà, qu'ei un espòrt qu'a besonh de mediatizacion. E i a ua diferéncia entre lo jòc deus òmis e lo jòc de las hemnas? Ò, com tots los espòrts, en fèit, bon, n'ei pas forçadament lo nivèu, mès qu'ei la hòrça de las atacas, sustot, e donc los punts que son mei bracs dab los òmis e dab las hemnas que, voilà, e los punts que duran mei. E perqué tu as causit lo volet? Alors, n'ei pas tròp originau, qu'ei per'mor que demori aquiu, e donc i avè pas sonque lo... I avè pas sonque quauquarren. E i a bèra pausa dejà, puishqu'i èi desempuish qui èi 6 ans. Ah oui, totun? Ouais. D'acòrd. Donc, qu'ei per'mor d'açò qu'as un haut nivèu. Oh, sèi pas. E'm pòdes explicar drin los diferents pòstes que i a dens l'equipa? Devant lo hialat, qu'ei la passa. Suu costat qu'as las atacantas. D'acòrd. Sus los dus costats aquiu? Sus los dus costats aquiu, au bèth miei deu terren tanben, i a ua atacanta. E après, au hons, darrèr, i a las qui defenen, en fèit. Donc aquiu que va tornar lançar, que va hèr un servici. Oh. Ah, mais que lança haut. Ouais, la recepcion adara, la passa e l'atac. Bon, dab ua beròia fauta. E hès pas arren dab los pès, que... Mès qu'avem lo dret, en fèit. Ah bon? Voilà, qu'avem lo dret au cap, tanben, qu'ei estranh, mès au cap coma au foot, ua man, ua aurelha, çò qui vòs. Que pòt estar arridolet. E'm pòdes díser si au nivèu de la forma fisica e i a pòstes qui pòdes har o pas, enfin, en foncion de... Oh, per exemple, au hialat, las atacantas qu'ei mielhe d'estar granas, si vòs. D'acòrd. Donc, com vedes aquiu, voilà, i a las gojatas mei granas au centre. D'acòrd. Tà blocar, sèi pas si vedes çò qu'ei blocar. Oui, d'acòrd. E tà deféner, n'avem pas besonh d'estar gran. Gran o petit o atau. Mès voilà, au volet, lo chepic qu'ei mielhe d'estar grana, totun. Jo que soi petita, mès que pòdi totun jogar. Oui, que pòts t'admirar, totun. Bon, mais hèra plan. Bon, jo que las vau deishar drin mei s'entrainar e jogar lo match, e jo que vos disi a un còp qui vien sus ÒCtele. Adiu!